First Chronicles chapter 18 verse 1. David in alenggam akihlet. Hiche nung jong hin David in Philistine te akisatpi in ahile ajouvin asulhan Philistine mite khut a konin Gath khopi le akhocha dung jouse abonchan alasoh tai. David chun Moab mite jong akisatpi in ajou kit in, hijeh chun Moab mite chu David soh in apang uvin, kai jong ape tauve. Euphrates luipi lama athahat jikhong dinga akon touva lampia David in Hamath lang jotna Zobah lengpa Hadadezer kiti chu akisatpi in ahile ajou tai. Hichepa khut a kon hin David chun kangtalai sang jen alapeh in sakol touthem sepai 7000 amanin, keng sepai jeng jong 20,000 amane. David in akangtalai kaiya pang sakol jouse chu akeng atanpeh soh keijin, kangtalai 100 kai thim khem bep bou akhenin ahi. Zobah lengpa Hadadezer khopi ding Syria mite insung a kon uvin jong David chu Syria mite sepai 22,000 jen ana that gamin ahi. Chujouvin David in Syria gamsunga Damascus khopia chun sepai atousah in, hitihin Syria mite jong David noiya soh din ahung lut tauve. Chujongle kai jong apeuvin ahi. Hitihin David chun agal kona lam lama Pakaiyin ajosah sah jinge. David chu Hadadezer sepaite kipohsanna kisim liu lum jong chu akilah in abonchan Jerusalem khopia ahin polut soh keiye. Hadadezer khopi teni Tibhath kiti le Kun kiti kona jong David chun sum-eng jing tamtah akilah e. Hicheho hi amanchah a Solomon chun kisilna sum-eng twikong le sum-eng khum ho chu sum-eng bel ho ana semdoh ahi. David chun Zobah lengpa Hadadezer kitipa sepai abonchan ajou tai ti thu akithang chun Hamath lengpa Tou kitipa ajahdoh tai. Hijeh chun aman jong David lamtoa salam bol din achapa Hadoram kiti chu asolin, David in Hadadezer kisatpi ajo jo a, ama pachatna thu sei ding le salam bol din, ijeh inem itile Hadadezer kiti hi hin Tou lengpa chu akisatpi jing jing ana hi. Tou hin sana kiti tapou akaijin ahin thot in, dangka ahin sum-eng ahin thot e. Hicheng thil ahin thot ho jong hi David chun aman namtin vaipia konin achomdoh ho chutoh dangka le sana ahin, Edom mite a kon, Moab mite a kon, Ammon mite a kon, Philistine mite a kon le Amalek mite a kona alahdoh chengse chutoh agop khom soh keijin Pakai dingin athenson ahitai. Zeruiah chapa Abishai kiti chun Edom mi 18,000 jen Chihkhuh phaiya ana that in ahi. Chuin Edom gama jong sepai atousah tai. Hijeh chun Edom gamsunga mite jong David noiya soh in ahung lut tauve. Hitobang hin David chun achena lam lama Pakaiyin gal ajosah sah jingin ahi. David dia vaihom vaibola pang miho. Hitobang tah hin David chun Israel pumpi chunga lengvaipon ana pangin, amite mipi lah a chun thu adih dih jingin ana tan jin. Mipi kibang cheh in abol cheh e. David sepaite chunga vaipo apang chu Zeruiah chapa Joab ahin, Ahilud chapa Jehoshaphat kitipa chu thuching lekha sunin ana pange. Chujongle Ahitub chapa Zadok le Abiathar chapa Ahimelech kitipa chu thimpun apang lhon e. Chule Shavasha kiti jong chu lekhabu sunin apangin ahi. Chutengle Jehoiada chapa Benaiah kitipa chu Cherith mite le Peleth mite chunga chun vaipon ana pange. Chule David chapate chu lengpa kin bola vaihompi pon apang soh kei uvin ahi. First Chronicle chapter 19 verse 1. David in Ammon mite le Syria mite ajo. Hicheng thusoh jou hin Ammon mite lengpa Nahash kiti chu athin, achapa ama khelin lengvai apon apang tai. Hichea hin David chun aseijin, keiman Nahash chapa Hanun hi kitahna neiya kabol ding ahi, ajeh chu apan jong keima kitah neitah a eina bol ahi, ati. Hijeh chun David in jong Hanun lunghem lunghem lhem lungmong din sato le miho asolin apa athi jal a lhembi din asol tai. Hijeh chun David suhte sotto le ho chu Ammon mite gamsung Hanun henga ama lunglhem lhem lungmong dia ahung tauve. Ahinla Ammon mite lah a mite milalte chun Hanun jah a aseijun, David in hitobanga nahenga nalhem lungmong din mi hijat ahin sol jeh in nangman David hi napa ajabon monga nagel tahbeh ham, asuhte hi naheng uva hung uva gamsung akholtoh le dinga le aphutdoh dinga, phutoh dinga hung chule jou teng le agamsung mite hi abungbua tun jing ding agot ahi lam hi nahet lou ham, tin ana sei tauve. Hijeh chun Hanun lengpa hin David suhte chu amanin asam u avochaipeh jingin, aponsil u jong akim lai changa achetanpeh hel jingin, akongjang atobuh dung uva achetanpeh in, chuin abonchauvin a in lama anung sol mangin ahi. David suhte jong chu akipatdoh uvin apotdoh tauve. Sotto le miho chu ajahcha behseh jing phat uvin, David in amaho lampu din mi asolin ahile, miho chun David henga ahung seipeh tauve. Hichun David lengpan jong agahilin, nabengmul u akikhan lhit kahsen, Jericho khopia hung tham den hih tauvin, chujou teng le hung kile kit tauvin nate, atipeh e. Ammon mite hin athilbol u chu David hot lam ahi khan, amaho le amaho chu David deimona kisemdoh tauve. Ti amudoh phat uvin Hanun le Ammon mite chu Mesopotamia gama kon le Aram Maakah gam kon chule Zobah gam kon sakol touthem sepai lah a kangtalai tampi tahlanna din dangka talent 1000 jen athot tauve. Hichea hin Ammon miten kangtalai 32000 toh Maakah a lengpa le asepaite abonchauvin atha lah jing uvin, hijeh chun Maakah lengpa jong chu ahung konin Medeba maiya chun ngahmun akisem tan ahi. Chuin Ammon mite jong chu amaho le amaho akim soh soh kei uvin, akhopi jouseuva konin ahung kikhom soh kei uvin galmuna pang din ahung tauve. Hiche thu hi David chun ajahdoh phat in Joab le asepaite lah a mihat galhang miho chun abonchan asol tai. Ammon mite jong chu ahung kondoh jing uvin khopi kelkot phunga chun galsat din akigong tauve. Chujou jongle galkona hung leng dangdang ho jong chu achamchamin agamla a chun akigol uvin ahi. Galmite chun amai lama, anung lama konin ahin um kit kimvel tauve, tia Joab hin amudoh phat in aman jong Israel mite lah a lhentu mi themcheh phabep alhendoh in amaho chu Syria mite toh kisat din ago in, sepai amo chengse chu asopipa Abishai lamkainan asepai jouse chu galsat din agol kit in, amaho chu Ammon mite toh kitoh din akigol tauve. Hichun Joab chun aseijin, ijemtia Syria mite le kei dinga adou hah behseh jinga kajo lou ding le nangma neihuh ding, chule Ammon mite jong khu nang dinga adou hah a nang sanga ahat joh diuva ahile keiman nahuh nange, hangtah in hung pangin lang imite ding pasal chahloh mong mong tho ding ahi. Chutia chu i Pathen u khopi jouse jong ihuh diu ahi. Pakaiyin ama aphatsah chun adei bangin abol jing hen ati. Hijeh chun Joab le apanpi sepaite chu Syria mite masanga atollut uvin galsat din akigo tauve. Ahin Syria mite chu Joab masanga ajam gamseh seh jing tauvin ahi. Syria mite jam gamseh seh chu Ammon mite jong chun amudoh phat uvin amaho jong Abishai Joab sopipa masanga konin ajam gamseh seh tauvin ahi. Amaho chu abonchauvin khopi sunga alhailut suh hel uvin ahi. Hichun Joab jong Jerusalem ahung kile kit tai. Syria mite chu Israel alel hel u akimudoh phat uvin sotto le miho asol uvin Euphrates luipi dung gala cheng Syria sepaite agal kouvun Hadadezer lengpa sepai lamkai Sophah lamkainan ahung puidoh tauve. Ahinla thu hi David leng henga Akithanlut phat in David jong chun Israel sepaite abonchan akhomin Jordan vadung ahung galkaijin, galmite henga ahung amaho chutoh akisat din asepaite atil tai. Hitia hi David chun Syria mite toh kisat dinga galmuna asepaite agoldoh phat in Syria miten jong David chu akisatpi jing uvin ahi. Israel masanga konin Syria miten gal alel uvin ajam kit tauve. Hichea hin David chun Syria mite sepai kangtalai tol thei jing, kangtalai 7000 jep sepai athat in, chule keng sepai jing 40000 athat in, amaho sepaite lamkaipipu Sophah akitipa jong chu athat tai. Hadadezer sepaite Israel mite alel hel u ahitan ti amudoh phat uvin, David toh kichama, chamna asem uvin asoh in apang gam tauve. Hiche jeh hin Syria mite chu Ammon mite chu akithopi kit nom tapouvin ahi. David in Rabbah khopi alahpeh. First Chronicles chapter 20 verse 1. Chuche kum chavang lai lengte galbol phat in Joab chun sepaite apuijin Ammon mite agamsunga anoppeh in, agachon jingin, hitihin alunghan hungin Rabbah khopi chu ahingun, ahin um tan ahi. Ahin David vang chun gal akhopon, aphonpon, Jerusalem khopia chun aum den tai. Joab hin Rabbah khopi asat chap jingin, akhup athalin ajam tai. David chun alengpau alallukhuh chu aluchanga konin alholhah peh kit peh in, ati le sana jong talent khat alhingin, asunga chun song mantam jong phabep aum nalaije. Hiche lallukhuh hi chu David lua kikhuhpeh tauve. Chujongle akhopi sunga kichomdoh thil, kichom ho chu atama tam ahipon ahi. Chujongle akhopi sunga cheng miho jong ahin puidoh soh keijin, abonchauvin thing-at kipatsah in, kenchi kipatsah in, chule heicha apen, engbolna sohna tohsah tai. Hitobang hin David chun Ammon mite khopi jouse abol tan ahi. Chujouvin David le mipi abonchauvin Jerusalem khopia ahung kile tauvin ahi. David sepaite mihatte athau. Hiche nung hin Gezer khoa Philistine te toh kidouna gal khat ahung umdoh kit tai. Hiche gal a hin Hushath mi Sibekai kiti chu masang laiya mihatte son ho lah a mi khat Sipai kitipa chun ana that e. Hijeh chun Philistine mite chu akisuhlhan mi noiya alut tauve. Hiche nung hin jong Philistine te toh kidouna gal khat ahung sohdoh kit in ahi. Hiche gal a hin Git mi Goliath sopipa Lammi kitipa chu Jair chapa Elhanan chun ana that tai. Hiche Goliath hi ating lung jing jong talhang tejeng ana hi. Gath khopia jong gal ahung kisat kit tai. Hiche khopia chun pasal khat tahsa lentah sangtah khat jong ana cheng e. Ama hi akhut langkhat tia chun akhut jung gup keh chan, keh cheh in, akengphang langkhat cheh a jong keng jung gup gup akeh e. Abonchan akhut jung 24 alhingin, hichepa jong hi gollui laiya mihatte son ho lah a mi khat ma ahi. Hiche mipa hi Israel nuisat tah a abol phat in David sopipa Simea chapa Jonathan in athat tai. Mi hijat atha chengseu hi Gath khopia mihatte phunga peng ason achelhah jing u ahiuvin. Mihat hijat pi hi David le asepaite khutlum a alou soh kei uvin ahi. David in Israel te le Judah mite asim toh. First Chronicles chapter 21. Israel dounan Satan ading changmil jingin Israel mi jat simtoh din David chu atildoh kit tai. Hijeh hin David chun Joab le sepai lamkai ho jah a aseijin, cheuvin lang Beersheba khopi a pat Dan khopi geijin Israel mi jat kasimtoh uvin, ami jat mong mong kahetdoh theina din kahenga nasimdoh jat u chu hin polut tauvin, tin asol tai. Ahivangin la Joab hin anel jingin asei tai, Pakaiyin amite chu ajat ja, ajat jan be jing tah ta. Lengpa kapu amaho jong chu abonchauva kapu nangma sohna lhacha jing hilou ham? Ipi dinga pena kapu hitia hi amaho mi hijat hetdoh louva hibang nasah hi ham? Hitia hi nabol ipi dinga Israel chunga themmona napohlut jing ding hitam, tin aseije. Ahinah vangin lengpa thusei chu Joab thusei adih lhatan. Hijeh chun Joab jong akipat in Israel te abonchauvin agakhol soh keijin, Jerusalem khopia ahung kile kit tan ahi. Hichun Joab chun mipi agasimna lekhabu chu amijat kisun bang bangin abonchan David khut a apetai. Hichea kisimdoh Israel mi chemjam lamthem cheh chu mihem 1,100,000 ahiuvin, Juda mite jong chemjam lamthei mihem 470,000 ahiuvin ahi. Hicheng mi kisim lah a hi Joab chun Levi phunga mi, Benjamin phunga mite pansah lou ahi. Ijeh inem itile lengpa thupeh chu Joab din athangkhoi behseh jingin ahi. Hitia mihem jat kisim chungchang thudol a hin Pathen jong alunghang, alung alhai tapoi. Hijeh chun Israel abol hesoh in adeng tai. Chuphat in David chun Pathen henga aseijin, keiman hitobang thilpi hi kana bol jing, hichea hin melse tah in kachonse tai, hijongle tua hi nahenga katao kahi. Kana lhachapa keima themmona hi lamang tan, ajeh chu keiman hiche hi ngol thubuh a kabol ahitai, ati. Hichun Pakai in jong David dinga mitvah neiya pangpa Gad kitipa henga thu ahin seijin hitin ati. Hinlang David jah a kaseipeh tan, Pakaiyin hitin aseije, keiman nang kabolpeh thei ding thil thum aume, hicheng lah a chun khat penpen kilhen tan ati, katin ati. Hijeh chun Gad jong David henga ahungin ajah a ahung seitai. Pakaiyin hitin aseije, nang din nadei dei kilhen jingin, kum 3 sunga kel lha ding nadei ham, nachunga nagalte melma ho chemjam hung lang jinga, lha 3 kah a nasuhgam hel diu nadei am? Ahilouva, ahile, ni 3 sunga gamsung pumpia Pakai chemjam gamna hisi hung langa Israel gam hop 10 pumpia hi Pakai vantil chung mi asuhgam ding nadei joh ham, tin aseije. Hijeh chun keiman eihin solpa henga kadonbut theina din ipi kasei ding ham, kilhen temin ati. Chuphat in David chun Gad jah a aseijin, keiman kalung hesoh behseh jing tai. Pakai khut a kikhum lha jing tange, ajeh chu ami hepina kidang behseh jingin ahi, mihem khut a vang kikhum hih kit inge kati, ati. Hijeh chun Pakaiyin Israel chunga gamna hisi ahin lhan ahi. Hichun Israel mite mihem 10,000 jen athi tauvin. Tuin Pathen in Jerusalem khopi asuhmang din jong Jerusalem khopia chun vantil ahin solin ahi. Ahin asuhmang kon chan Pakaiyin aven ahile khoh asan thilse abol ding chungchang alung akikhel tai. Hijeh chun mi suhgam vantil jah a chun aseipeh in, Pakai, phaset jing tante, tun vang nakhut tung tan, tuh tang tan, ati tai. Pakai vantil chun Jebus mipa Ornan asambuh a ana ding jing jingin ahi. Sambuh a ana ding jing jingin ahi. David jong chu khodah a avet le Pakai vantil chu lei le van kah a ana ding amudoh in, hiche vantil chun akhut a chemjam sadoh san ana koi e. Jerusalem chung vom langa, langan ana choi je. Chutah chun David in upate abonchauvin khaodip pon jing akisil uvin akon soh kei tauve. Hichun David in jong Pathen henga aseijin, mipi jat simtoh a dinga thupi a chu keima hi kahi hilou ham? Kachonsetna keima kahi a, kahin, mi aset tah in kachon tai. Ahivangin hiche mite kelngoite tobang ho hin ipi pentah abolset kha u ham? Vo Pakai ka Pathen, nahenga katao ahitai. Kei le ka inpite douna nakhut lamjon lang namite chu chunga vang hitobang gamna hisi hi lansah hih beh in, tin atao tai. Pakai vantil chun Gad chu thu aseipeh in, David chu chetouva Jebus mipa Ornan changphol a chu Pakai henga maicham khat agasem ding ahi, tin David jah a seipeh din asol tai. Hijeh chun Gad thusei bangin David jong achetouvin Pakai mina thu asei chu ajui tai. Ornan kitipa hin suhlou chang ana chilpet ahin, akiheiya avet le vantil chu amudoh paijin, aumpi alhachapa li ho jong chu achamchamin akisel mang soh tauve. David chun Ornan henga ahungin, Ahung phat in Ornan chun aven ahile, David jong amudoh kit tan. Hijeh chun achedoh paipai jin changphol a konin apotdoh in, David chu salam abol in tola amai asulut in abohkhup tai. Hichea hin David hin Ornan henga athumin, hiche nang nachangphol mun hi keima neipetan. Keiman Pakai dinga maicham semnan mang inge. Changphol mun hi aman lhingsetna peng katin, maicham hi kasemdoh a, maicham hi kasemdoh ahile mipi chunga gamna hiche lang hi haidoh thei ding ahi, tin aseije. Chuphat in Ornan chun David jah a aseijin, kilah jingin kapu lengpa, pha nasah bang bang le nadei bang bangin bol jingin vetan, bongchal teni jong khopum go thilto a mangcha a natha dia kapeh nahin, changmol le changhuina kangkui chengse jong kho sagona ding meiya ti dia kapeh a, hiche suhlou chang jong hi thosoh thilto a natuhdoh jing dinga kapeh nahitai. Aboncha hi kapeh theng hel nahitan ahi, ati. Ahivang chun David chun adan Ornan jah a aseitai, ahipoi, keiman aman kapeh a kachoh to teitei ding ahibouve. Keiman nangma thil chu mo a kalah a Pakai henga katohdoh lou ding. Aman beiya kila thil jong chu pumgo thilto dinga katohdoh lou hel ding ahi, ati. Hiti hin David chun changphol a mun man ding dangka sekel 600 jen atehdoh peh in Ornan chu apetai. Hikom changphol muna chun David in jong maicham khat Pakai din asemdoh in pumgo thilto tampi le chamna kilhaina thilto tampi atuhdoh in Pakai mina ataova ahile, Pakaiyin David taona chu vana konin meikong in ahin houvin, ahin hou jingin maicham chunga thilto chu akatai. Chuphat in Pakaiyin jong vantil chu aseipeh tan, hijeh chun vantil jong chu ache chemjam paija akikhum kit tan ahi. Pakai houin mun ding. Hichea Jebus mipa Ornan changphol a maicham phung hin Pakaiyin keima eihin houtai ti David chun amudoh phat in hiche maicham phunga chun kilhaina gantha tampi abol tan ahi. Ijeh inem itile hiche laiya hi Pakai houbuk Mosin gamthip noiya ana semdoh le pumgo thiltona maicham jing jong chu Gibeon khopi mun thenga kikoi nalai ahi. Ahin hiche geiya che ding chu Pakai vantil in chemjam adop jing jeh a Pakai, David gache a maicham maiya Pathen lungdei gahol hum hal ding chageuva um ahi. First Chronicles chapter 22, verse 1. David chun aseijin, hikoma hi Pakai Pathen houin kasa, hikom lama, hikom lai mama hi Israel te dinga pumgo thilto tohdohna ding maicham kisem ding ahi, ati. Houin sahna dia David kiging pan. David in Israel gamsung cheng gamchom mi kiti jouse houkhoma, choukhoma dingin thu apen Pathen houin sahna din, sungkhen thim miho chu sungkhen jol dingin apansah tai. David chun kelkot dung le thihkot dunga thingkila amanchah ding thil jing jing kikholna ding, thil kholna in len akhat jong asai. Chujongle sum-eng jing jong agih te jou lou hel khop in khulin cedar thing ho chu chulah a ajat sim jou lou ahi jingin, ajeh chu Sidon mite le Tyre miten David lengpa dingin cedar thing atam atam ahin thotlut peh jing uvin ahi. Ijeh inem itile David chun aseijin, kachapa Solomon la chapang cha bou ahi nalaijin, ima pho toh lou lai mi ahin. Hijongle la Pakai houin ding sahdoh ding houin hi kidang tah le minthang tah gamtina aloupi ji kithang suh hel ding ahi. Hijeh a chu tua pat a keima in thil kajon pat, kagon pat ding ahitai, ati. Hitichun David in athi masang sin in thil a atam atam ana jongdoh tai. David chun achapa Solomon akouvin Pakai Israel Pathen houna ding houin khat asahdoh teitei na din, Pathen athu lhah dimdim in ahi. David in Solomon jah a, kachapa, keima ka Pakai Pathen mina houin khat sadoh teitei na dingin kalunga kagel jing jing ahi. Ahinla Pakaiyin kajah a thu aseijin hitin ati, nangma gal hahsa nasat chaiyin, thisan atam atam nasoi, Hijeh a chu nangin keima mina houin nasah thei lou ding ahi. Ipi jeh inem itile nangin leiset chunga hin keima mai jing jong thisan atama tam nasodoh tai. Vetan, nangma chapa khat nahin ding ahitai. Ama hi tambol mi hiding ahi. Ken vang akimvela chenga melmate chengsea kona chamna kamusah ding ahi. Hijeh a chu amin jing jong hi Solomon kitia. Ama khang sunga hi keima Israel chamna kapeh a, ol hiuva kachensah ding ahi. Ama hin keima mina houin khat asahdoh ding ahi. Ama hi kachapa hiding, chule keima apa kahiding, chule Israel a keiman aleng loupi laltouna chu kaphudoh det ding, kaphudet jing ding ahi, tin aseije. Tun hijing chun kacha Pakaiyin napanpi hen. Aman nang chungchanga thudola asei bang bangin nangin jong Pakai na Pathen houin chu hin sajou teitei bouvin. Pakaiyin bou thil datkhen themna le hetkhen theina nape hen lang. Aman Israel chunga vaipoa nakoi a nangansi phat jongle Pakai na Pathen danthu nanit theina dingin nabolpeh jing jing hen. Israel dinga Pakaiyin Mosi henga thu anapeh chonna dan hihen lang, chondan jouse hijongle nanit jing na dinga nachih thei ahile nangma naphattouva nakhantou thei ding ahi. Hijeh chun that in lang hangin, kichatna neilouvin, lungthoina jong neidan, keiman jong genthei hi asuh pumpuma Pakai houin sahna dingin sana talent 100,000 kaholdoh in, dangka talent 100 kaholdoh in, sum-eng le thih vang ajat te khamval kakholdoh ajeh chu atam behseh a ahi. In thil le sung jong kakhol soh kei e, hicheng hi nangman naholbe kit ding ahi e, nangman natong ding mihem tamtah nakoi angai tai. Sungkhen thim mi ho ahin, thingvai bol mi ho ahin, thingthim bol mi ho ahin, ajat jat a mihem sim jou lou, sim a hila khut thim mite nakoi ja, mi khut thim tah tah sana lha thim, dangka khen thim, sum-eng lha thim le thih khen thim mi tamtah nakoi ding ahi. Kipat in lang natong pan tan, Pakaiyin napanpi jing jing hen, ati. David chun Israel lamkai ho chengse jong chu thu apen, achapa Solomon akithopi diuvin ahilin hitin aseije, Pakai na Pathen uvin nangho panpi jing hilou ham? Ama jet le vei a kona jong nagalteu asuhthip a, achamna napeh u hilou ham? Ijeh inem itile Pakaiyin agamsunga cheng mite chu keima khut a eipehdoh a, hijeh a chu agamsung pumpi hi Pakai angsunga le amite ama masanga kisulha mi noiya kisung kunsuh ahitai. Tu nalungthim le nahinkho pumpiuva Pakai na Pathen u hol din nang ngaitouvin. Chule kipatdoh uvin lang Pakai Pathen din muntheng ding houin sauvin, chutile Pakai kitepna thingkong le Pathen houin manchah beihil le umtheng thilkeu theng ho chu hitobang Pakai dinga houin kisahdoh sunga chu hung kipolut thei ding ahi, ati.